Rahasia seruling yang bikin ular kobra India menari. Apa benar suara seruling bisa menghipnotis ular kobra? Jawabannya mungkin akan mengejutkanmu. Tapi sebelum lanjut, like dan subscribe terlebih dahulu jika kalian ingin bertemu mereka bertiga di jalan. Selama bertahun-tahun, banyak orang percaya bahwa kobra India menari karena alunan seruling, padahal ular hampir tidak bisa mendengar suara yang mengalir di udara seperti manusia. Yang sebenarnya terjadi, kobra mengikuti gerakan seruling dan tubuh si pawang. Saat seruling digerakkan ke kanan dan kiri, ular akan mengikutinya karena merasa waspada terhadap benda yang bergerak di depannya. Jadi bukan musiknya yang membuat kobra menari, melainkan naluri bertahan hidupnya. Ternyata apa yang selama ini kita lihat lebih merupakan ilusi visual daripada kekuatan musik. Silahkan tinggalkan komen untuk fakta-fakta unik lainnya yang jarang diketahui.